出国那个schlepp中老山起码。Habede bekane kajinyo report dari jinsya kapat dei ban ai pergituran menta tang bakalong urgent namar ba kadon ketika notification napoka office jong director of health and service government of Meghalaya kane ka ba ai guideline gumne namta gitu ibeli to exam namta sautrik me banai ba kide banwara kane ka vaccine certificate lani kane ka RT PCR test report ya gitu beliau balik exam sa tarik ti kane kan notification nga pelong yang aban wan urgent naman ta namar ba kane kalong ba hukum na diktiat ne penbor ya kena ba kinwara ya sekit ti habede ba kane ka ding ai hukum jong ne ka office jong director of health government of Meghalaya ti na ra jong nga da ngale da kane RTI kane ka RTI ba da lalap ka report kalong gumne herum na ka office jong DC na po juwe te kalong 100% vaccinated na po juwe DC te nami ka office na po mokorwat ka ba susi bantip ya ne khubor kalong ba what district program assistant ro uksem la ai vaccine not willing nangta what medical health officer Lada naing kalong gumne, himudur pi ba ki kbede ba health kalong bihak ta ya ginong pang. Tilada gini ki bakta ya ginong pang, tilese kilong karya man. Namun ta penbit ya ni knyang pang. Tiga ni report ting kapalong atatien ya upai ba, namar lese gini ki baberbi ya upai ba wat nom ai vaksin. Ini kini ka medical and health officer kini ka CSC pom kerwat ngatrai ka kerteng ola ai gumni tang hap itu kerteng doktor dari phela kharkongor ini district medical and health officer CSC mokoran ini yung ngamtre ban ai vaksin karkom menika report ti habede ba gini ka asya ri dosan pulai ngut kimtre ban ai vaksin ti wat gini ki bade ba corona ke sentaro badi pe yang turu di staff note what haka corona ke sentaro kimtre ban ai vaksin hi kata di dak jingli ka ba lada kormen yang yu pai ba ka penbo ban ai vaksin tiga jingli hajing la jong kumno kumla ban penbo nei syakat kan notification ba penmi da kormen of Meghalaya kalau ong ba baro ki staff jong sarkar ki dei ban ai vaksin lane ka state jungi tiga ne kene pi ngai mentang ayo tang gawe ga report na po mo karwat na hadu kat ni pe prapo ingut kimtre ban ai vaksin kimon re ban ai plus begini medical and health officer plus ki asya plus ki ne ki case register nda plus begini ki wat gini ki dressar mungkin pensop penspaindo kini kimtre ban ai vaksin ti gingli kalong lada yenga ya pi penbor ban ai vaksin te kumno hayeng na jeng pade kaba kiyo tulop no kiyo nang anak ni tulop mano basi tulop di sarkar ke ofisa kiyo nang anak pi te lada gini ki khon la jong kimla ban ai vaksin ban ai vaksin te kumno pi penbor ni pa plus kini notification ni ko ong ba kaba bin hapura ka vaksin sepikir ya gitu ki bele exam life part li pus kelas sautari sausta life part lagi pos. Lagi ni penbawa berwarna ya vaksin sedikit. Di pindah ayu tu itu ki medical officer itu. Lab mana di medical officer ki bom tre ban vaksin ban ai vaksin. Kitu ni lalong karya. Tidak daya kini game tre lejong bimla penbawa balik ya kini di batho exam sautari di penbawa. Kata dia gawe nak kebentah ka government ka doni ka thong halende lese mti be kata ka jingmu jungka lese kalong ba kano ibrio tang banyo corruption na ka scheme jong ke covid oi tamtip tan bori pai ba ndi hajing na jong pada tang na gawi department ni alap kat ne ke jing bomla ban poi ha thong no ban ai vaksin ta puing gut ki bom tre ban ai vaksin kim thari ka daw unwilling tigane kene ka report ka penisya ba sarkar ka supan bo ari ni pai ba ban ai vaksin ka pa bo supan bo kene supan bo
Tibali pada ya kinong tayo na jong omlak ban pinstom kat kumgaan ya gitu ibrio ke ba ai vaksin. Maka notification ka kan sai baro kinong tayo office kidai ban ai vaksin na net test manage kusni. Kani ka report ngas kabangayo atan na po mo karwat kalong hadup ane try hadian ng layo bro ga state tip ai ga manja. Chua bagan ai gini ka ati ai hapo ka office jong chief minister secretariat. Layo aku buat nongkong ba kajing bom sukses ne kajing bom job jong government ban poi ha thom ye gani jing ai vaksin. Markum bolong menta ka government kana poi tak san 100% iba ai vaksin. Te jing gali kalong bali ka do hiar gumne. Hang jing wat jing tip jong berbali ngasem ba de na yeng hi. Kiba berbi yo pai ba kane vaksin yo balong gumne balong gumtai. Ti halor kata ka jing ngamne ye tin ba ong gibrio ngai ngawat ka arti ai na ko office jong chief minister teriak ba kata ka ai galong bro owe state kumur khalai district kumur mata ti habide bene khalai district ya mentang nang yo report tang na ko office jong ru office na po district medical office ini on healing don prapu wingot prapu wingot kini kentup ya medical officer juga mokolat CSC hajuai po office jong DC kalau 100% vaccinated ketang ayo tak atli jing kali toy gini ki bom ni tengku pai ba ka sistem gapang toy ya ta le semo ni kini ki bakta yang ai pita exam naikren ya ga vaccination kit naikren ya ga taka PR test namar bakala ka jing bom tikana na kalian ka sarkar ka pau ba wat ki medical officer kim simla ai ya vaksin tiada bentai kita pimpat penstom kuma penstom si kena ni ki bom pat jiwa tulong na sarkar bapli na wat kan wat kini ki ba ai ba asil tulong hadu kan ne ki bypass ya ka notification bila apa cha kamtam kat kini pandemic ni tak ada jing anu jong ba lak no na kalian ka office ba makin sa ban yele exam ba ini kena la sauter tang social distance kalau ada yang perang tiga report imitasi ada itu kan ni na dapat dia lu blok don kita vaksin sekian lene lase ki nayeng lase kenut mating kena ting la start nayeng we pressure ba play what you test ti kena bana abjana kimi kipade ko mo kimi kimta na poi kum kani exam ade kinta kimdon kimle kum kata pi jingali ra kimle kum kata lo minta kan shudu da exam tengumot pi kwa apa kwa be ka jika anu denga kalong la kum no wal gitu gibri gi bomdon kita ka certificate so ane gi bomle test la kum no di bandon tak social distance kala da biang kala